عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله على نعمه المتواترة وآياته المتكاثرة ومننه الغامرة. والصلاة والسلام على سيد أهل الدنيا والآخرة، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم ذي المعجزات الباهرة، وعلى آله الأنجم الزاهرة، وعلى أصحابه وأتباعه ذوي المناقب الفاخرة. فقد قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين آمنوا وكانوا يتقون. لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة، لا تبديل لكلمات الله، ذلك هو الفوز العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم عند ذكر الأولياء تنزل الرحمة، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. أما بعد. Para alim ulama, guru-guru agama, para tokoh masyarakat yang sama-sama kita muliakan, bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin wal hadirat, seluruh undangan yang sama-sama kita hormati. Marilah di dalam kesempatan di malam hari yang sangat berbahagia ini, kembali kita senantiasa mengucapkan puji dan syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena dengan limpahan taufik dan hidayahnya sehingga dapatlah kita pada malam hari ini berkumpul, bertemu muka di tempat yang sangat sederhana mulia ini, dalam rangka kita bersama-sama membaca Maulidir Rasul sallallahu alaihi wasallam. Salawat dan salam, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Mari kita sampaikan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para sahabat, pengikut-pengikut beliau ila yaumil qiyamah. Hadirin yang ulun hormati, terima kasih ulun ucapkan kepada sahibul bait yang telah mengundang pribadi ulun sekaligus meminta lawan ulun untuk mengisi acara pada malam hari ini. Tetapi sebelumnya, seandainya nanti dalam penyampaian ulun ada terdapat satu kesalahan, kekhilafan, hadirin yang ulun hormati, yang walaupun suasananya dalam keadaan hujan lebat, tapi kita minta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, mudah-mudahan hujan membawa rahmat, hujan membawa berkah, hujan membawa sehat, dan hujan mendatangkan rezeki yang banyak. Dan mudah-mudahan juga, nah, yang istilahnya manakib ini sudah sering kita baca, tapi mudah-mudahan dalam Maulid Al-Habsyi, wala yamallu takraruhu bikasrati tardad. Mudahan jangan sampai bosan-bosannya kita baca. La yamal, lam itu bosan, dan jangan bosan. Nah. Kenapa? Karena di dalam manakib ini banyak hikmah yang kita dapatkan. Pertama, maliwati kita baca manakib, kita dapat ilmu. Di situ kita bisa menimba ilmu, ilmu dari orang yang kita ceritakan atau ilmu daripada orang yang menceritakan tadi. Karena yang dibahas dalam manakib itu perjuangan, perjalanan orang soleh tadi. Karena itu, ilmu itu sangat penting. Nabi kita pernah berpesan kepada para sahabat, "Idza marartum bi riyadil jannah farta'u, wa ma riyadul jannah majalisul ilm." Ada riwayat lain, apa, hilaquz zikir. Jadi kata Nabi, apabila kamu sedang jalan-jalan nih, maliwati kabun surga, tolong singgah, kata baginda Rasul. Jangan kada singgah. Farta'u tu maknanya bersenang-senanglah, bersenang-senanglah kamu. Artinya singgah umpat mamatik buahnya, makan sebanyak-banyaknya nih. Lalu sahabat bertanya, "Apa itu riyadul jannah, kabun surga, ya Rasulullah?" Ternyata Nabi menjawab dengan ringkas, Majalisul ilm, majelis ilmu, kata baginda Rasul. Nah, makanya majelis itu, ilmu itu nilainya luar biasa. Sampai-sampai Nabi mengatakan, "Man arada an yanzura ila ahlil jannah, falyanzur ila talabatil ilmi." Siapa handak melihat orang yang dibebaskan Allah dari api neraka, lihatlah, kata baginda Rasul, kepada orang yang menuntut ilmu. Jadi orang menuntut ilmu itu ada jaminan langsung dari Rasulullah, seandainya meninggal, meninggalnya mati syahid tadi. Asal kalau beramal kada ada jaminan. Karena beramal itu masih banyak yang diproses. Ada ujubnya kah, ada rianya kah, ada sombongnya kah waktu beribadah tadi, atau kada khusyuk, atau kada bujur bacaannya. Maginnya itu banyak. Kalau kita nuntut ilmu, pertama gawiannya mudah, tinggal duduk, dengarakan telinga. Kawa lo sambil makan pulang dah. Kawa, nilainya besar luar biasa dah. Nah, makanya Nabi ini masalah ilmu sering beliau menasihati kepada sahabat. Pernah pada suatu hari Nabi memanggil seorang sahabat, Abu Zarrin Al-Ghifari. "Ya Aba Zarrin, la an taghdu fata'allama baban minal ilmi umila aw lam yu'mal khairun min an tusalliya alfa rak'atin." Wahai Abu Zarrin, kamu berpagi-pagi, ini kalau bisukan nih lah, tulak. Kita ini malam hari nih katanya belajarnya nih tadi. Nah, berpagi-pagi belajar ilmu satu bab pelajaran atau satu bab pelajaran, itu pun nilainya khairun min an tusalliya alfa rak'atin, lebih baik daripada kita sembahyang sunat 1000 rakaat. Kada mungkin bisa. Kita mulai maulid sampai selesai mungkin kurang lebih 2 jam atau tengah 2 jam. Kada mampu jua kita 1000 rakaat sembahyang. Kada mampu kita. Sembahyang tarawih itu kan 23 lawan witirnya sekitar 45 menit dah. Nah, itu sekitar kita lawan wirid-wiridnya nih. 23 aja nyata. Capat pulang imamnya. Ya Allah. Nah, apalagi. Nah, jadi kita syukur malam hari ini kita bisa berhadir yang walaupun suasananya hujan ya. Hujan ini kurangnya kada takumpul di rumah masing-masing lagi kita. Nah, jadi kita malam esok pernah ada undangan karena di Agung pulang. Ini tentara nang maundang. Masuk tentara, masuk tentara ini duitnya ganalnya kalau tak. Masuk tentara ini duitnya ganal. Tesnya banyak orangnya pulang. Kada sembarang. Lalu inya banazar, "Ya Allah, ya Rabbi, seandainya aku nih diterima orang masuk tentara ini dengan mudah, kada ngalih, aku handak membaca manakib Abah Guru Danau." Ternyata kada ada macam-macam masalahnya, langsung diterima. Nah, jadi berkat tadi. Kita ini kada berkat, minta berkat orang lain barang ya kalau tahu. Jadi jangan sampai lepas tadi. Han batawasul ya, mun Allah memberikan kemudahan, aku tes tentara ini lulus, kada bermasalah, kada rewel urusan ini. Aku baca manakib Abah Guru, langsung lulus, kada ngalih urusan ini. Jadi dengan secepatnya inya hendak membayari nazar tadi. Jadi pas malam esok karena di Agung ya tentara nih. Agung tuh ya di Kenjong. Lain agung nang babunyi gan nyaring tuh lain. Tanjung. Itu malam Kamis. Malam Sabtu, nah ini tajauh lagi nih di Burum kena. Di Burum. Tuju ka mana itu? Mentuyup sih dah. Nah, malam Senin kena, malam Ahad kan majelisnya. Malam Senin nih haul orang minta padahakan berataan. Haul pawarangan Abah Guru Danau Haji Suriansah kena. Kubah sidin baparakan lawan Tuan Guru Haji Arpan nang kita hauli minggu tadi. Ada di situ malam Senin kena gitu sidin. Mungkin situ lo pina kada ingat mengatakan kena. Insya Allah ulun sebulan ini kada kusung bisi terus malam lah. Di inggan situ lo. Mudahan kawa tarus kita. Mudahan diberikan Tuhan rezeki yang banyak. Ongkos kita tulak kada kawa, kada berminyak ya Allah dah. Nah, jadi hadirin yang ulun hormati, ayahanda Abah Guru Danau ini, keberadaan beliau sudah dipantau oleh ayahanda Guru Sakumpul. Artinya, kawalian sidin bukan tuha, mulai lagi muda sudah dipantau oleh Guru Sakumpul bahwa di danau itu ada seorang anak muda, orangnya nanti alim besar dan mencapai makam wali, muridnya banyak berdatangan dari luar daerah. Ternyata nang dikatakan Guru Sekumpul ayahanda Abah Guru Danau. Jadi mulai lagi anum sudah dipantau, kada hanyar haja wali. Nah, seperti mun di sini tidak ada nang hanyar wali nih, ayahanda Haji Uhaini wali sudah kata ada bisi anak bibini sidin. Wali anak tadi. Jadi jangan macam-macam lawan sidin tuh. Kules berbalik tangan ya ini ngalih tuh. Hujan aja hai paksa kita tatawaan di rumah nih dah. Nah, jadi perjalanan Abah Guru ini karena dipantau oleh Abah Guru Sekumpul seorang wali. Nah, apa arti wali? Ujar Syekh Tahir bin Saleh, tanda wali itu bahasa kitanya aja nih lah empat macam. Salah satu nih. Banyak aja di kitab lain banyak tanda wali, cuma nang pendapat sidin empat macam. Kada lepas dari empat nih dah. Pertama, ujar sidin diberikan orang wali itu ma'rifat khassah, ma'rifat khusus. Artinya kada mau lupa lawan Tuhan tadi. Ya Allah dah. Makanya kita kada salah pembalas jangan abah guru kita. Laulal murabbi ma araftu rabbi. Ya Allah dah. Ya lah. Bahanu ingat lawan Tuhan, bahanu kada. Ya Allah dah. Jadi jangan sarik tuh. Iihakan aja lah Bapak ai. Kada jua menurunakan derajat kita. Itu sintul lupa ingat jar. Amun sahabat orang gila kalam gitu. Hati-hati tak. Kena bincul kapala. Dan kedua syarat orang wali ujar Syekh Tahir bin Saleh adalah diberikan Tuhan sifat wara. Barisnya di atas wara. Munnya ka bawah warik kena tak. Apa arti warak? Amun dalam kitab Ta'lil Muta'allim, arti warak al-ihtiraz anil haram. Memelihara diri dari segala yang haram gitu deh. Apapun, makanan, minuman, pakaian, tempat ibadah, itu dijaga sidin, jangan sampai terbuat atau termasuk nang haram tadi. Makanya boleh kita lihat Abah Guru setiap beliau memberikan masjid langgar pasti sidin bersuara tiga macam. Aku lantainya lah, gitu. Aku tihalnya, aku atapnya. Karena itu nang utama nang diduduki orang tadi. Ampunku halal jar sidin. Jadi mun orang beribadat, insya Allah ada keberkahannya. Langgar manapun, masjid manapun, asal bapadah aja sidin tiga macam deh. Lantai, tihalnya lawan apa, saminnya atau atap tadi. Pokoknya sidin dua macam tadi dah, tiga nih dah. Kada mau Abah Guru memberi duit. Amun datang nang baduaan aja, bulik kepada rumah sidin kalau pina dibaginya dua, bisa selesai. Jadi Abah Guru tuh memberi lantai lawan atap. Kenapa? Itu saking sayangnya Abah Guru kita, dimanapun inya beribadah, tetap tempatnya yang di tempat itu halal. Kan setiap minggu pasti kita ke masjid, ya Allah tak? Nah, jadi Abah Guru menyiapakan sudah supaya murid selamat tadi, sidin memberi lantainya. Takuni aja, di mana aja. Nih, ulun rancak undangan ke situ kamari. Ini anu jar, barian Abah Guru jar lantai. Kayak itu di mana-mana kayak itu. Asal aja bapadah, bapadah. Jadi minta doa, mudahan lancar urusan duitnya guru ai. Kita paham ai sidin lagi tak. Amun bapadah minta kada beri sidin. Kenapa bah, jar bini ulun, maka pian kada memberi orang meminta. Aku nak ai kena mun aku kabulakan mengganali nafsunya jar sidin. Mengganali nafsunya, kaina nang dudinya bapadah pulang minta kurang lagi jar. Kaina datang pulang kurang lagi guru ai. Jadi mengganali nafsunya, mun sudah sebatas itu aku bari, bisa ya bapikir seorang lagi nang lain tadi. Itu Abah Guru bisa mengatur sidin. Dan ketiga, syarat wali ujar Syekh Tahir, orangnya diberikan Tuhan sifat zuhud. Zuhud itu laisa zuhdu bi faqdil mal, walakinna zuhdu ay yakhruja hubbad dunya min qalbih. Itu dalam kitab Wasayal Aba lil Abna. Atau takrifnya di kitab lain, lain lagi kesimpulannya, kada tabuat dunia di dalam hatinya. Banyak beisi tapi kada tabuat. Kita ni nang kada banyak beisi ni tabuat samunyaan. Jarum hilang karatan sambayang, ada dapat tuh tak bisanya pang. Duit hilang 10.000 kada tahu, kada batamuan waktu sambayang dapat tadi. Di situ jar andaknya aja. Tuh kita, berarti kita ni kada zuhud, juhud ngarannya. Kada pakai zai, jim, juhud. Makanya kita jangan buruk sangka lawan Nabi Sulaiman. La tazunna anna Sulaimana alaihi salam ghaira zahidin bal azhaduz zahidin. Jangan kamu sangka Nabi Sulaiman tuh orangnya kaya, terkenal kok Nabi paling kaya Sulaiman gelar. Jangan dikatakan sidin itu misalnya kada zuhud, bahkan sidin azhaduz zahidin, orang yang paling zuhud di antara orang yang zuhud ada. Kenapa? Harta yang banyak sidin kada pernah untuk beliau, semua untuk umat. Kaya apa makannya beliau? Makannya bawa parang, bawa tali, tulak ke hutan, menabang pohon kayu. Kaina ditatak-tatak, dikabat, dijual ke pasar. Hasilnya hanya sidin nukar makanan. Amun kita magin sugih itu manjuhut nah ada ya lagi lo kada. Ini Nabi Sulaiman kada. Untuk urang barataan. Sidin mencari seorang pacang makan. Ini ngarannya azhaduz zahidin tada. Nang keempat, tanda wali itu jar Syekh Tahir tadi, wa zuhurul karamah biyadih ikraman li rabbih. Di tangan atau di awaknya si wali itu ada punya keramat. Makanya bila orang wali buka majelis, boleh dipastikan muridnya banyak. Karena sidin dakwahnya tuh diimbangi dengan keramat tadi. Contoh Abah Guru Danau. Siapa betakun dulu nang Menteri Agama, Surya Dharma Ali kah? Yang itu Menteri Agama nang itulah. Nah, Abah Guru, gimana caranya untuk menarik orang kafir supaya masuk Islam? Abah Guru menjawab ringkas, dikabulkan Pak Mantri hajatnya. Dikabulkan hajatnya. Contohnya, nah, banyak orang-orang kafir jar Abah Guru punya sarang burung walit. Kada beisi. Lalu Abah Guru doakan Abah Guru lah bilanya beisi inggan 3 kilo Abah Guru ai. Kami sakeluargaan masuk Islam. Didoakan sidin kabul masuk Islam, dapat sidin keramat kada ada. Amun didakwahi kada mungkin bisanya. Orang kafir handak melihat bukti. Kada kaya kita nih, oh, bukti kada ada kah, kada kah, karena kita Islam terdahulu sudah. Orang kafir handak melihat buktinya. Nang satahu ulun lagi ada nang masuk pegawai handak tes, guru doakan ulun guru lah, nya lulus ulun masuk Islam jua, lulus. Nah, jadi nang kaya itu, nang sehingga tercatat 1694 orang nang masuk Islam di majelis Abah Guru. Berarti Abah Guru diberikan Tuhan karamat maknawi dan karamat hissi tadi, dua dapat sidin. Nah, jadi empat tadi, pertama makrifat khusus, nang kedua zuhud, nang ketiga, nang kedua warak, nang ketiga zuhud, nang keempat wa zuhurul karamah fi yadih tadi. Nah, kalau tambahan di kitab lain, istiqamah dalam beribadah orang wali tadi. Kemudian Al-Alim Al-Allamah Al-Arif Billah, Ayahda Abah Guru Danau, beliau seorang ulama besar di Kecamatan Danau Panggang. Nama beliau masyhur terkenal di Kalimantan, juga terkenal di Pulau Jawa dan terkenal di daerah Tarim, Hadramaut dan di daerah lain-lainnya. Beliau ketika di dalam kandungan perut ibu beliau, maka ibu beliau diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala anugerah yang sangat besar, yakni ibu beliau ketika menghamilkan Abah Guru pernah bermimpi memeluk bulan purnama. Ini satu isyarat dari Allah bahwa anak yang di dalam kandungan perut ibu ini apabila lahir, ilmunya akan menerangi orang banyak tadi. Nang sehingga menjadi kenyataan setelah beliau buka majelis, muridnya berdatangan dari luar daerah. Rumah beliau pun hampir boleh dikatakan kada kosong setiap hari dari tamu yang berdatangan. Amun sidin hakun buka haja, didatangi orang tarus tak. Cuma sidin mah handak membatasi waktu pacang istirahat satumat haja nah. Nangapa mereka datang? Minta pendapat, minta nasihat, minta doa, minta berkah. Jadi kepulangan mereka dari rumah Abah Guru semuanya terselesaikan. Ujar buhannya nang kisah gin turun di rumah, bah asa ringan sudah kapala aja dah. Jadi itu orang datang tadi, hajat mereka kabul. Kemudian beliau dilahirkan pada tahun 1951 Masehi dan wafat pada tahun 2024 Masehi, tepatnya pada hari Jumat setelah salat asar tanggal 21 Rajab tahun 1445 Hijriah. Jadi jumlah umur beliau kurang lebih 73 tahun, kurang lebih. Jadi Abah Guru ada bonus lebih daripada umur Rasulullah ni lah. Nah, jadi sekitar 11 tahunan, 10 tahun ada berlebihan. Al-Alim Al-Allamah Al-Arif Billah. Setelah beliau lahir, beliau dinamai oleh kedua orang tua beliau dengan Muhammad Jarkasi. Ini nama nang terbaik sudah. Imam Jarkasi jar ngaran seorang ulama besar jar, Imam Jarkasi, nang meriwayatakan hadisnya. Kenapa kita disuruh maulah ngaran nang terbaik tadi? Nabi maanjurakan, "Innakum latud'auna yaumal qiyamah bi asma'ikum wa asma'i abaikum fa ahsinu asma'akum." Sesungguhnya kamu nanti akan dipanggil pada hari kiamat nama kamu dan nama bapak-bapak kamu, maka perbaikilah namamu. Ya, sekurang-kurangnya mun nama kita kada baik, kena mulai zaman Nabi Adam sampai akhir zaman takumpul di padang mahsyar, dipanggil satu per satu, mun ngaran kada bagus, ya banyak sedikitnya supan ya kada. Banyak sedikitnya supan. Ya, mun yang ngarannya kada bagus, mun amalnya bagus, banyak dah, kada apa-apa ngarannya. Mana kada bagus, amal kadada pulang. Menyupanakan ya kada. Jadi dibaiki, fa ahsinu asma'akum. Lalu pada waktu itu kebetulan nama tersebut diganti oleh salah seorang Habib, Ayahda Habib Salim bin Mahrus, dengan nama yang sudah kita kenal sekarang. Tetapi yang lebih dikenal secara umum panggilan hariannya Ayahda Abah Guru Danau. Ini Abah Guru Danau nang asli lah nya, karena ada nang tiruannya di danau tadi. Ada Guru Danau muda aja itu. Padahal kada bagana di danau tadi. Itu ada nang tiruannya kan. Kenapa padahkan kada asli, kada bagana di danau. Mun ulun bersuara Abah Guru Danau, ulun Guru Danau muda, wajar ulun bagana di danau, ya kada. Tapi ulun kada mengakui, ya kada. Nah, ini kada bagana di danau, Guru Danau muda aja lah. Itu nang luput ya kada. Kemudian Al-Alim Al-Allamah Al-Arif Billah. Di masa kecilnya selalu dipelihara oleh kedua orang tuanya dengan penuh kasih sayang, tapi namun disiplin dalam pendidikan. Sehingga di masa kanak-kanak Abah Guru sudah ditanamkan akhlakul karimah oleh kedua orang tua beliau, yang walaupun hanya melalui contoh atau isyarat dari kedua orang tua beliau. Karena orangnya masih belum balig lagi. Jadi cara mendakwahi anak dengan hal kita sendiri. Karena kita ini sebagai manusia cermin daripada orang nang lain. Mun cerminnya pacah atau kabur, nang umpat bacaramin pun kada baik jua ya Allah. Kada baik jua. Jadi kita nang harus bersihi caramin kita tadi. Kaya apa caranya? Melalui isyarat contoh tadi, kita contoh misalnya handak menyuruh anak, "Nak, sembahyang nak." Tapi kita sudah batapih, sudah babaju, sudah baudu, sudah siap sajadah baampar, hanyar kita bawai anak, insya Allah anak mau tu. Ini contoh dari kita sendiri. Amun kita menyuruh anak, kita babaju kada, batapih kada, baudu balum, "Nak, sambahyang nak." "Pian pang bah masih barabah haja nya." Nah, kada maunya. Ini ngarannya bil hal, membawai anak dengan hal kalakuan kita sendiri. Inya mau. Kemudian Al-Alim Al-Allamah Al-Arif Billah. Sehingga sifat-sifat mulia seperti sabar, syukur, ridha, kitmanul masaib, menyembunyikan segala musibah atau segala kesusahan, pemurah dan tidak pemarah, sudah tertanam tumbuh subur di jiwa beliau. Jadi apapun yang terjadi terhadap diri beliau tidak pernah mengeluh kepada kedua orang tua beliau. Itu sifat Abah Guru, kada hakun maulahakan pikiran kuitan tadi. Jadi mun sidin bakisah bahari lah, bakisah lawan kuitan tu pasti kisah nang nyaman-nyamannya haja, nang senang-senangnya haja. Kada mau Abah Guru mengisahkan nang sakit lawan abah mama sidin. Kasihan Abah Jasin sudah tuhuk tu maungkusi, dikisahakan nang kada nyaman pulang. Itu Abah Guru. Nah, urang alim yang termasuk dambaan beliau dua di danau tu lah. Pertama Tuan Guru Haji Asnawi nang di danau, nang kedua Tuan Guru Haji Makmur Toha nang di Manarap. Tu dambaan sidin. Karena nang badua ni bersih hati. Sidin kada hakun bakawan urang nang pina kada beres, nang pahirian kada hakun sidin, kalau pina manjengkit ja sidin. Abah Guru tu. Nang badua ni nang dikawani sidin lah. Mulai dari abah sidin sampai sidin pulang. Saapa datang kena ka hilir. Yah, doakan ulun Yah lah, mudahan alim kaya pian. Kaina ka Manarap kata, Yah, doakan Yah lah, ulun mudahan alim kaya pian. Nah, baca ngini nah, cu, jar sidin. Waktu dahulu ulun ingat masih, nang dibaca sidin waktu balajar tu fafahamna. Nang itu adalah kata, nang ada hujungnya Sulaiman lah. Nang itu. Baca ngini tuh lah, jar sidin, insyaallah capat pamahaman, jar sidin. Tu Tuan Guru Nabi Arab nang mamadahi tu lah. Jadi, ya harus nahan, ya. Anak Sinti alim berataan, jar. Suah Guru Sakumpul bailang, "Oh, Guru, kayapa caranya pian maalimakan anak?" Ujar Tuan Guru Haji Tarus, "Aku," jar sidin, "bila anak ni lahir sudah ganap 40, ku bawa tu bailang lawan Tuan Guru. Asal mandangar haja Tuan Guru, nang Tuan Guru nang bersih hatinya nih. Kaina aku," jar sidin, "mambawa manapakan nang ulihan kampungan nih, ulihan nang jaka mudin waluh-waluh nang dibawa tu, hubi nang dibawa, nang apakah, jagung kah, tatanaman saurang, dibawakan ka Tuan Guru tadi. Sampai ka rumah Tuan Guru, nangapa habar anu, ulun kada banyak. Nah, Tuan Guru minta doakan mudahan anak ulun ni alim. Nah, ulun ini memberi pian, nah, membawakan oleh-oleh di kampung." Itu aja tu. Kaina datang ada pulang undangan Tuan Guru di kampung lain, datangi sidin pulang, bawa pulang anak nang halus tadi. Karena pandangan urang wali lawan anaknya nang kada badosa ni capat masuk sirnya tadi. Capat masuk ya. Jadi mun handak bailang tu jangan ditinggal anak. Mun handak bailang kepada orang saleh tu jangan ditinggal, minta doanya. Buktinya lo, lawan Guru Padang, Guru Saman Mulia, mun nang tuha handak basalaman lapah hanyar batamuan sidin, tapi bila kakanakan mamulai capat sidin manarima karena inya kada badosa tadi. Guru Saman Mulia tu. Jadi akal urang kampung lagi bila handak basalaman, anak disurung badahulu. Bila sidin mau sudah basalaman nang kakanak, sacapatnya lagi umpat manimpil jadi salaman. Nah, itu Guru Saman Mulia tadi. Jadi Abah Guru rancak dibawa ka Tuan Guru. Dibawa ka Tuan Guru Haji Zainal Ilmi Dalam Pagar ulih abah sidin. Anu ya, nih, ulun datang ka sini kada banyak hajat, minta doakan nih, mudahan anak ulun nih alim kaya pian jua. Hah, sini tuh, jar sidin. Diparaki oleh Abah Guru, diguyang sidin kapala guru. Bah, ini ganal banar kapalanya, ini banyak utaknya, ini pintar ngini, jar sidin. Ujar Tuan Guru Haji Zainal Ilmi tah. Lalu setelah bulik, jaga anak ni baik-baik lah, jar sidin. Nah, jadi ada isyarat sudah dari Tuan Guru bahwa Abah Guru tu pacang menjadi urang mulia tadi. Nang supan tu kita bailang tu urang alim tu napa nah, mambawa bini anum tu nang supan tu. Ya lo tu. Kalau disumpahi sidin, kanapa disumpahi sidin kada, saurang mambawa. Ya Allah. Mun anak bawa kada apa-apa, yang kada dibawa tadi. Kemudian Al-Alim Al-Allamah Al-Arif Billah. Kita sedikit mengisahakan sifat beliau. Kalau masalah sidin sakulah tu pasti sudah cangkal sidin. Sakulah sidin sudah mulai SD, sanawiyah, kemudian ke Darussalam, Dalam Pagar, ka Bangil pulang. Itu sakulah sidin. Jadi kita mengisahakan sifat sidin. Sifat abah guru kita, beliau adalah seorang ulama yang selalu berbakti kepada kedua orang tua beliau. Nah, ini nang menentukan nasib kita nih, dah. Handak jadi alim, abah mama kita jua. Handak jadi orang sukses, abah mama kita jua. Ya, kita semuanya handak. Kenapa? Karena Nabi berkata, "Ridallah fi ridal walidaini." Keridaan Allah, nah, tergantung kepada keridaan kedua orang tua. Begitu juga sebaliknya, "Wa sukhtullah fi sukhtil walidain." Nah, lalu hal ini memang sudah menjadi kenyataan. Kenapa Uwais Al-Qarni itu rancak disebut-sebut Nabi, padahal orangnya hanya, kalau kada salah, dua kali suah bertemu Rasulullah, itu kada suah lagi. Kada kaya sahabat lain tuh nang bebuntilan. Cuma Nabi berkata, "Wahai Umar, bila ikam ketemulah dengan Uwais Al-Qarni dari Yaman, karena ikam minta-minta doa lawan inya. Karena doanya tuh selalu dikabulkan Allah. Dia tuh terkenal di langit, walaupun di dunia kada terkenal." Di dunia orang kada tahu, tapi dia di langit terkenal dah. Masyhur di langit. Sayyidina Umar penasaran karena aku nang saban hari aja bertemu Nabi kada dipuji Nabi. Ya, betul? Ini orang nang kada suah, jarang bertemuan dipuji-puji Nabi. Itu termasuk ahli surga kita, jar Rasulullah. Sehingga ketika musim haji di Padang Arafah, Sayyidina Umar nih sing takun-takun, "Wahai jamaah dari Yaman, di sini adakah nama Uwais?" Ujar orang Yaman, "Uwais nang mana nang pian cari?" Ya, betul. Di sini banyak ngaran Uwais. Tapi sebelumnya Nabi mengatakan ada tanda-tanda khusus. Uwais ini ada berisi penyakit, penyakit belang, atau bahasa kita nyambat tuh penyakit becalak, ya kayak kita lah, atau penyakit belang. Lalu biasa kita tahu lagi nah. Lalu ampih sudah sembuh, cuma tertinggal sebuting penyakit tadi nang sebesar duit pirak. Itu aja tandanya. Tulak di Padang Arafah, nang Uwais nang seperti ini, jar Sayyidina Umar. Kalau itu, ujar orang, ada orangnya, dicariakan. Lalu Sayyidina Umar, "Wahai Uwais, ulun minta doakan lawan pian, mudahan selamat dunia akhirat." Ujar Uwais, "Kenapa pian minta doakan lawan ulun, sedangkan sampian Amirul Mukminin, ulun ni orang biasa, ulun ni seorang pengamis." Nang mencari sampah itu tuh apa nyambat tuh? Pemulung, nah, bukan pengamis, pemulung. Nah, ulun ni seorang pemulung. Kenapa? Karena hidup hari-harinya beliau mencari sampah nang masih layak dipakai tadi. Dibersihkan, dijual, hasilnya tukarakan ke makanan. Uwais ini ada punya ibu. Dia sangat berbakti kepada ibunya luar biasa. Apapun hajat selalu dikabulkan oleh Uwais, hajat ibu tadi. Terakhir ibunya sudah tua renta, memanggil Uwais, "Uwais." "Pun, apa, Ma?" "Hari ini, nak ai, aku ada sebuting lagi hajat lawan ikam, mudahan ai kawa mangabulakan." "Hajat apa itu, Ma?" "Aku, nak ai, handak minta bawa naik haji ke Makkah." Sedangkan duitnya kada banyak dah. Tapi Uwais kada mau mengecewakan orang tua. "Insya Allah, Ma ai, karena mun bepadah kada kawa, kan berarti itu kecewa kuitan tadi. Nang penting iihakan, insya Allah, Ma ai." Lalu Uwais ni ada beisi duit ulihan mamulung ti sedikit lagi sisa dari makan. Di dua riwayatnya ulun baca kitab ni lah, ada memadahkan riwayatnya nukar anak sapi, ada madahkan nukar kambing. Nang jelas binatang nang. Anak sapi nang masih halus nukar sidin. Sudah ditukar, setiap pagi anak sapi ini digendong naik ke puncak gunung, sampai ke puncak turun pulang. Padahal anak sapi bisa berjalan sendiri. Saban hari tu sampai kakawanan memadahkan, "Wah, dasar kada waras jua ngini." Nah, urang nang mulia tu tuhuk dicaci maki urang dulu tadi. Tapi sabar, akhirnya kita mulia jadi. Kada waras jua waras nanya. Sapi nang bisa bajalan digendong ke atas gunung pulang naik. Sekitar 8 bulan hari-hari menggendong tadi, sapi mungkin lah bakurus, balamak, baganal kalau nyata, babarat tadi. Babarat sampai ternyata musim haji. Akhirnya ditakuni urang, "Kenapa Uwais maka ikam manggendong sapi sampai ganal ngini, barat Uwais ai?" Ih, ternyata tujuannya, niatnya lain. "Aku," ujar Uwais, "sakadar handak nih manguji fisikku nah. Bila sawat sapi nang ganal ni ku kawa mangangkat, berarti aku ibuku nang kecil tu masih lebih kawa lagi." Ternyata sidin handak membawa ibu tadi naik haji, digendong tadi. Nah, digendong. Sudah kawa mangangkat anak sapi tadi, sampai musim haji mulai dari Yaman. Mama ti dikilik, Atau dihabin kah barangnya, nang jelas diangkat nih. Kanapa jadi kawa? Sapi nang ganal haja kawa, apalagi mama tadi. Sang manguji fisik tadi mana sakalinya nang mau naik ka gunung tadi. Bila sampai sore hari istirahat, karena pagi jalan lagi, akhirnya sampai ke Makkah. Tawafnya pun digendong mama sampai semuanya. Padahal mama masih bisa berjalan, tapi karena handak bakti tadi. Nah, itu ternyata amalannya nang sampai Nabi memadahakan Uwais itu mulia di sisi Allah, tapi di bumi tidak ada yang kenal. Nah, jadi baktinya ini nang kita sahit tadi lah. Jadi Abah Guru bakti kepada kedua orang tua. Setiap pagi Abah Guru kita memandikan ibunya, menyabuni, menggosoki, kemudian selesai mandi naik, sebelum dibajui sidin, dipupuri udah dengan pupur basah, pupur babigi itu dibanyui, sehingga supaya mani nyaman, segar tadi. Hanyar dibajui. Selesai dibajui, ditakuni, "Ma, pian handak makan kah, Ma?" "Iih," jar sidin. Dikautakan nasi, disiapakan sudah iwak. Mun Abah Guru, setahu ulun lah, mun nini tu ulun kada tahu pang riwayat sidin nang, namun Abah Guru sama nini tu ja cara palakuan mamakani. Abah Guru bila sudah handak makani sidin, ni iwak dikibitakan, piciki hulu iwak ni nah, kalau ada tulang-tulangnya, disusun di piring. Sakulingan piring tah, Abah Guru tah. Nah, jadi nini tadi kaitu jua jar. Dilayani makan tadi. Jadi ulun tahu ni bini ulun tukang picikiakan ini nah. Jadi tahu. Jadi kena si Nusin kada handak mambibit, saurang manyuapai, amun sidin handak bibit, jadi sudah bersih, sudah kada ada tulang lagi tadi. Tu Abah Guru. Kenapa sidin kaitu? Niatnya sidin ditakuni, "Kenapa bah pian maka handak minta layani makan?" "Aku handak maulahakan pahala ikam nak ai," jar sidin. Syuting nah. "Handak maulahakan pahala ikam nak ai. Jadi ikam termasuk orang nang bakti kepada orang tua." Kawanya sidin manyuap. Ya, betul. Nang sudah nang disuap ini memang wajar, nang sudah di akhir tadi sidin sudah kena bekas kecelakaan tuh. Cuma sebelum sidin kena kecelakaan tuh sudah rancak disuapi aja sidin. Niat sidin kita maulahakan pahala ikam nak ai, jar sidin. Ya kalau tuh. Wah, ganal aku pahalanya tuh menyuapi kuitan tadi. Nah, kemudian Al-Alim Al-Allamah Al-Arif Billah. Orang tua beliau pekerjaannya memberi makani Abah Guru adalah menjadi buruh pelabuhan Pasar Lima Banjarmasin, sekaligus menjadi juragan kapal milik dangsanak sidin sandiri, Ayahanda Haji Arpan. Kapalnya Meras Dua jar. Nah, apa ngarannya, jukung tiong kah, trans gandingan tu, tahu aja gitu. Nah, apabila ada hasil setiap minggu dibawa pulang, duit tersebut ditukarakan sidin kepada makanan pokok, itu beras terutama. Kalau masalah iwak, Abah Guru jarang menukar. Karena takuni ja orang jiran tetangga itu, Abah Guru diberikan Tuhan keistimewaan bila maunjun ni panganaan. Sampai banyak nang kawan-kawan ni sarik. "Ikam ka sana pulang ja, aku pulang sini," jar. Maambil luang sidin ni tadi. Ngaran rajaki kada kawa lo lah. Baalih sidin ka lain karena nang mau, napanya, nang mangganti tampat sidin ti tetap ai kada kana tadi. "Ikam ka sana pulang ja." Nah, jadi sampai itu ada batang rumahnya, ya, nang rumahnya masih buruk, nang dijuali Haji Ita tu tah. Tu batang sidin tah. Situ maunjun rancak. Rupanya kasasarikan ampun tanah ini tadi. Guru sidin patai maunjun jua kada kana. Lalu dicukai sidin ulihan tadi pulang. Pokoknya bila boleh harus kita berbagi ja sidin ampun batang. Nah, ya, kaitu akal lagi tadi. Saurang kada kana. Nang apa kabacaan sidin tu kada usah batakun lagi, wayahini nang bacaan maunjun panganaan tu. Cuman kaya kita ni kada panganaan, ujur habar lantaran ada apa ngarannya, malanggar pamantang. Ya, kalau tak rancak mahadiri urang baranak jar. Kada boleh jar. Pamantang itu kada panganaan maunjun jar. Panganaan Abah Guru. Jadi kada suah manukar iwak Abah Guru. Lagi sidin masih muda dah. Satumat turun dapat sidin. Dasar memang iwaknya zaman dahulu tu banyak jua lah. Wahini biar panganaan ja, iwaknya disatrumi urang ja sudah. Lalu abah guru tadi kuitan sidin manukarakan baras. Nah, kalau ada sisa sadikit duit tadi, ni kuitan sidin luar biasa mandidik anak. Pasti sidin manukarakan oleh-oleh lawan Tuan Guru Haji Asnawi lawan Tuan Guru Haji Makmur Taha tadi. Makanan lawan nang diparhatikan sidin ruku dua tuan guru ni tadi. Ruku. Sampai kena datang, tuh, ujar kai ni, antarakan ni nah, makanan ni nah, lawan tuan guru nang di hilir, anu, Tuan Guru Haji Asnawi. Nah, ini rukunya, julung lawan sidin. Kaina ni antarakan nah ka tuan guru nang di Menara pulang. Makanannya lawan ruku-ruku tadi. Sampai tuan gurunya baucap teh, "Jangan lagi anu ai maatari aku, ikam ulihan tuhuk mamburuh, sadikitannya dapat pulang." "Kada yah ai, ulun kada nyaman rasanya hasil jerih payah ulun ini nah, mun kada dimakan oleh tuan guru." Coba. Artinya kasimpulannya, kuitan guru ni mandidik kada usah kita mahandak basadakah tu, mahadang sugih, ada kasempatan berikanlah sakadar sakamampuan kita. Kaina haja jar aku sugih, hanyar aku basadakah. Amun pasti sugih, kada sawat lalu kada basadakah tadi. Cuma boleh dipastikan setiap urang nang basadakah tu hidupnya kada umum miskin. Ada lo kah, anfiq ma fil jaib ya'tika ma fil ghaib jar. Korbankan nang ada di kantungan, nang gaib akan datang. Kira dah. Nang ada lagi, fahuwa yukhlifuh, ya Allah tu mangganti, kada tahu banyak ayatnya lah. Nah. Coba kalau urang pemurah ni lah, seperti urang maambil banyu di sumur. Bila kita ambil banyu di sumur, datang tu sumber nang hanyar bersih lagi banyunya. Coba mun sumur ni kada suah diambil, kada suah diambil ni nah, sawat saminggu karuh kalo tah. Ya kah? Atau napa lagi tu? Bisa bangai. Ya lah. Jadi kita ambil, kaina datang ni nah, hanyar pulang teh. Jernih lagi. Tu perumpamaan urang pamalar lawan urang pamurah tadi. Jadi abah guru dididik sudah mulai lagi kecil pamurah. Itu sifat kai sidin. Kada nyaman jar sidin aku mun kada ulihan jerih payahku ni mun kada dimakan oleh urang saleh, apalagi wali nang di Manarap tu urangnya wali. Bila dibawa sidin baibadat, si wali badoa, kita nang mambari makanan kan dapat jua bagian dari doa sidin tadi. Saham kita ada di awak sidin nang sidin makan tadi. Nah, itu. Jadi makanya abah guru dipasani oleh wali Katum jua bahari, Tabu Darat. Ulun guru ai, padahal wali Katum tu tuha pada abah guru, cuma si wali Katum ni tahu di pangkat abah guru. Karena al-alimu kabirun walau kana sagiran, ya kalo tah. Urang alim tu hukumnya tuha walaupun urangnya masih kakanak, masih muda. Wal jahilu sagirun walau kana kabiran. Urang jahil itu hukumnya kanak-kanak walaupun urangnya tuha, tua. Mangakanak ja. Jahil. Jadi wali Katum ni ulun guru ai. Daripada kahahandakan basadakah, sedangkan ulun miskin, satiap hari ulun maambil sasinduk gula, gula sakar. Ulun labuh kana, ulun anu, ulun tumpah ka tanah. Di padang samut kah kada kah jar, nang penting samut tu nya kasap ai, kena jar inya datangan ai. Niat tadi basadakah lawan samut. Lalu abah guru, ujar ni nang di jiran Tandagan mangisahkan, mulai lagi anum sudah abah guru manuruti gawian wali Katum tadi, bila bisukan sidin ambil baras sacangkir dihambur sidin di tanah. Niat basadakah lawan hayam atau lawan burung kah. Amun kucing kada mungkin loko makan baras tadi. Hayam ya. Jadi sampai sidin tuha pulang. Sidin kada kawa turun, hadam di sidin maambilakan baras tadi. Wayah ini haja lagi nang kada lagi terlaksana karena burungnya kada wani baparak, manusianya kababanyakan urang ziarah tadi. Nah, dulu sampai sidin tuha masih berlaku ampun sidin teh baras. Suah ditukarakan sidin nang baras nang ganal-ganal tu, nang tamurah, handak mancari tamurah. Sakalinya burungnya kada baliur rupanya. Mamilih. Mungkin kada kawa mamatah muntungnya tidak mungkin ini. Kada kawa managuk. Paksa ditukarakan siam nang unus nang harat tadi. Capat habis sakalinya. Jadi burung aja mamilih nang beres tadi. Nah, itu abah guru sampai tuha. Wahini handak ai mahambur, cuma kada anu lagi. Bila handak baparak burung, datang urang bailang. Kada ada tampatnya lagi mahambur di tampat nang ranai, kada ada lagi. Urang datang tarus, kada ada baampihan urang ziarahnya. Nah, sadikit kita maambil karamat abah guru kita. Karamat abah guru kita tidak sedikit daripada orang fasik seperti perampok, penjudi, ahli zina, pemabuk yang berubah menjadi orang baik setelah mendengar nasihat-nasihat beliau. Serta banyak pula orang kafir masuk Islam di majlisnya beliau. Karamat sidin lagi, ini ada nang hanyar datang ka rumah ulun tadi, ini urang sini, kada jauh pang sini lah. Inya ni duit urang dicuntan urang ai, nggak biasa kesimpulan dicuntan urang sekitar 20 juta. Manangis ai inya, imbah dicuntan urang, tulak ai ka danau, manangis di kubah abah guru. Maka duit hutangan jua. Ya Allah, jarinya, wahai abah guru, ulun minta berkat pian abah guru ai nah, ulahakan ulun gawian nang apakah nang sehingga ulun bisa membayari hutang tadi. Masa saminggu ujarnya ada urang mahapi. Kawakah jarnya, jar urang teh, manggawiakan aku ada proyek pengaspalan. Nah, dapat. Alhamdulillah, lunas hutang, lunas sudah tadi. Ada besisa pulang. Nah, manangis tadi. Pokoknya nang banyak nang kisah nang itu datang ke danau, alhamdulillah, tapi dengan penuh keyakinan ya lah, bahwa orang nang kita tawasul itu punya makam di sisi Allah. Mun kada yakin, sakalambu sabental pun kada dapat berkatnya, kada kabul dah. Jangan lagi kita orang lain, sabental aja. Mun kada yakin lawan laki, kada dapat kabul jua dah. Apalagi orang lain. Nah, iya kan, sabental tu parak banar lo. Nah. Kada kabul, tapi kalau yakin, kabul. Minggu tadi ada lagi orang datang masuk tes. Tes napa ulun tapi tahu ini ngarannya nih nah. Ya, kalau biasa itu di tata usaha aja kan, nah, jadi tata usaha nih. Nah, urangnya banyak kena masuk nih. Ternyata beilang ka danau nu satumatnya. Berkat abah guru minta, ternyata kada ngalih inya nang terpilih sakalinya tadi. Han. Jadi datang nih ke mana? Ke rumah kami ini ucapan terima kasih banar. Terima kasih aja berkat abah guru, aku sudah lulus tadi. Han. Jadi itu karamat abah guru tuh apabila ditawasuli dengan penuh keyakinan bahwa orang yang kita tawasuli ada punya makam di sisi Allah, insya Allah hajatnya dikabulakan tadi. Nah, sampai di sini elok lah. Handak tarus hujan. Mudah-mudahan ada keberkahannya dan berkat karamat abah guru danau kita minta kepada Allah. Semoga kita sabarataan panjang umur, dalam keadaan sehat walafiat, cangkal beribadat, berkat dunia akhirat, dijauhkan kita sabarataan dari bala bencana, musibah, penyakit, dan dari segala sesuatu yang kada diinginkan. Mudahan seluruh hajat kita dikabulkan Allah, hajat dunia ataupun hajat akhirat, diberkati hidup kita di dunia sampai ke akhirat, dimudahkan segala urusan kita, diluaskan rezeki kita yang halal, mati husnul khatimah, mendapat syafaat baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, dan mudahan Allah jadikan rumah tangga kita rumah tangga yang selalu aman, damai, tenang, tentram, senang, bahagia dunia akhirat, dan mudahan Allah kumpulkan kita bersama guru kita dalam surga bersama Rasulullah. Al-Fatihah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وقنا السوء والعسوى ولا تجعلنا محلا للبلوى واجعلنا من أولي التقوى والبشرى والحسنى والزيادة المباركة في الدين والدنيا والأخرى وأدخلنا في عبادك الصالحين الصادقين. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العليا وآياتك العظمى وكلماتك التامة الحسنى. يا من بيده الابتلاء والمعافاة والشفاء والدواء، نسألك بنبيك المصطفى ورسولك المرتضى وليك المجتبى وأمينك على وحي السماء، ونسألك بحرمة الأولياء الكرماء وأحبابك الأصفياء بحي سعد المبارك الفضلى أن تتكرم وترحم بالشفاء والعافية والسلامة والصحة وطول العمر بطاعة الله مع البركة التامة بخير ولطف وعافية علينا وعلى آبائنا وأمهاتنا ولإخواننا وأخواتنا وذوي الحقوق علينا، لمن حضرنا ولمن غاب عنا، وعلى عبيدك الحجاج والغزاة والزوار المسافرين والمقيمين ببرك وبحرك، وقنا شر الظالمين والباغين والحاسدين، فانصرنا على القوم الكافرين يا مجيب السائلين، واختم لنا منك بخير أجمعين. اللهم أحينا سالمين وتوفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين، ونسألك السلامة والسعادة ونعم عقبى الدار وصحبة الأخيار ومودة الأبرار والنجاة من النار. اللهم ارزقنا من العقول أوفرها ومن الأذهان أصفاها ومن الأعمال أزكاها ومن الأخلاق أطيبها ومن الأرزاق أجزلها ومن العافية أكملها ومن الدنيا خيرها ومن الآخرة نعيمها يا أرحم الراحمين. يا مولانا يا مجيب يا حاضرا لا يغيب، توسلنا إليك بالحبيب تقضي حاجاتنا المسلمين قريب. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. Batahan lah jar makanan nih. Kada kawa bulik ja magun hujan. Tahan lah.